ženo. Te, Vršala je, ono Jesi. Jesi, brate. No dobro se vidi, treba pomoć. Dobro jutro, Violeta. Dobro jutro, brate. Brate, može ti da vam za jedna soba, tako? Sačekat ćeš samo koji minut. Dormi, dormi. Violeta, sada možeš da kreneš. Ja spijam. Pa što ne se budiš ti? Ne možem da stavim. Pa kaj te kazni? Pa neka me kazni. Сега за сега нищо нямаме взема едно хлеб от достава такива стvari. Dobro, da. Не знам, били Не можем да става. Знаеш колко сме се смеяли и вчера. Što? Dragana. A, da Samoni. Ja, daj malo tange za Ti i dalje pričaj si Maja, kako te Bucka ima. I se smeje mi profesor, super. Kakva si te mačka? Bo se dođeš? Da, Pa čistiš noze? Čisti se. Sedni, Aj, ќе пробам после да ти скувам кафе и да ти ставам празна флаша. Не ќе пробам туку, ќе скувам кафе и ќе те сипам у флаша. Добра? Да. Добро. Баш ти е супер. Оф! Седи сама ти тука, виж колко е супер. Била сама на нека друго место. Ма тука да седиш сама. Тука е супер. Не. Ај, чао. Чао. Ти ми се, бе. Па сега ќе се ми јавлеле. Сега дојав брзо, видов кој на празник и одмah дојав за тебе. Разбираш, иначе става. Пак дојди. Ајде сега на доручок ќе дојдам. Прво да доручкувам, па ќе дам. Ајде, снявам. Чао. Само води ми носи, имам воденки. Може да идам сад. Violeta, sada možeš da napustiš ispovedalnicu. Ćao. Ček.
dečki, dečki, dečki. Kako miriše. Ja ne možem. Mene mi se spije mnogo. Mnogo. Nemam si. Au! Gladna sam. Čudi. Ti? Ti si baš djevojka bez apetita. Ajde, dojdi. Gdje da dojdi? Pa tuka. U kadar, A? Uveče ga legla. Se smijek me včera vika. Ti gledam. Šta se? Se smijek me včera vika, zato ne možem dostavim se. Bere nozeve. Koja marka? Osjećam se bolje dosta s majke, ali opet se ide kući majke. Se barem spavao. A te na spavu, znaš kad sam legao. Pa i gledao sam posle tebe. Ne osjećam uopšte neki onako kao juče nemir i tako to, ali stvarno želim da ide kući majke. Znači neću na silu, ali bi volio kako ovako. No, ne bi nam ništa ponovo kosu leta. Majke. Mi Krko rad srevate. Te bre samo da jadam. Šta? Stvarno bi Da, volio da ide obavezno. kući. Mislim, stvarno. Uvatilo je te. Ja vas mislila i ovo. Ne, prošlo je mene od juče. Znam, ali uvatilo te to da želiš kući. Ne, mene taj trip od prošle nedelje drži, razumiješ? Pa je, Ja pa sam to juče kažem. se smirio i sve okej, ali brate, ide mi se kući mnogo, razumiješ? 4+. Ti luda žeta, majko se. Kako spavalica, ona me uhvatila ovako spavam. Krene se ja. Ovdje više nije mesto. Znate što? Op. Ako najdem nešto, ja tu kao... Ovoga iz pecu. 33 puta izlazite, to se sunce kaže. Kad ložiš, znaš ono. I ono žiška. Pucaj varice napolje. Varice mi učemo žiške. Pa štil to, znači sunce. Uvijek. Opet, a? Pa ne, ono sad će svak. Čim sunce počne da ono. Skupi se, a? Skupi si, da ne boli samo, znaš. Jer kad vratiš ne možeš... Torta. Aj, sedi, dođi. Dođi, sunce lepo. Letnje vreme, dođi. Samo što nije gotovo. Samo što nije gotovo. Evo te od sve. Dođi.